Kopisanangan dot sosodopon miampai ko doho id Kijri id Kabar Ai Dusun mantad Kota Kinabalu. Pinapalabus ot Sabah kopotontuan kawawagu kotoran karaja pointantu SOP, ponuhuan mongingkuri pamanahan kikotoran PKPB, montok pototongko pogun tumimpuun tadau baino gisom ko-7 tulan ko-6. Tumanud kointalangan dit Menteri Perintahan Nokoiyonon om Pomualayan Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, kopotontuan kawawagu dilo kaampai no pibogian zon watas id pokuasaan kawagu tumimpuun ko-17 tulan ko-5 gisom ko-7 tulan ko-6. Bogian kotombulian nga pasagaon nogi id zon nopo poompus timpu dilo. Damot dilo pasagaon ot kaparagatan ugama id panambayangan okon Islam miampai ginumu korikatan dot sopitolu mantad ginumu korumpos id panambayangan miampai pohompit piwolitan tinan. Nunu-nunu kotontuan suai milo intangan id SOP PKPB pogun Sabah it noinwoguan dit ko-7 tulan ko-5 maya laman pohimagon MKN Sabah. Montok SOP Tadau Raya Aidilfitri pogun Sabah nopo, papasaga ot perintah pogun dot koompuyaan Tadau Raya ontok tadau ko-1 gisom ko-4, miampai kooturan dot id tatanga puru paganakan tosomok nopo au katalib 10 tulun om poingion id koiyonon watas it miagal. Pasagaon nogi miampai kooturan takbir raya om nogi solat sunat Tadau Raya id masjid om surau, mogiilang makan soira opongo solat Aidilfitri id masjid om surau, om nogi koompuyaan id kalabangan. Kaparagatan it au pasagaon nopo nga kopoonjuran nunu-nunu ababayan Tadau Raya om walai pongukab, om nogi koubasan takbir mantad walai kumaa walai. Soginumu 51 panalaban talun-alun SJR pinapanau id pototongkob Sabah, poompus timpu karamayan diti, id tuaran soginumu 123 puru pinakaraja id duo koiyonon papaampai puru pulis sumangod om rela. Pinotosol dit molohingon pulis watas Tuaran, DSP Muhammad Hamizi Halim, momoguno talun-alun it aiso surat kasagaan, oduhan dot dumarapas watas. Dua sekatan jalan raya, iaitu sekatan jalan raya yang menghubungkan pantai barat, utara, iaitu untuk ke Kota Belud, Kudat, Kota Marudu. Manakala satu lagi kita dirikan sekatan jalan raya di Jalan Tamparuli yang hendak menghubungkan ke pantai timur, iaitu ke Tuaran, Beluran, Sandakan dan seterusnya hingga ke Tawau. Posorohon disio o tulun ginumuan, moi au momoguno kopokionuan it au otopot montok mokianu nopo kasagaan dumarapas watas. Kotonudan kumaa tisunud dilo nga montok magalai aantakan kososokon om papasanang wayaan id koiyonon nokohompit. Montok dilo posorohon ot mogigion Tuaran, moi tumilombus mimoyo SOP ontok mamaramai Tadau Raya Aidilfitri. Sundung po tu momomoli id tadau kolimpupuson minoririkot tadau karamayan nga katanud nogi miampai kobuyuho wagu ontok diti, kotonudan SOP nadadi kopoguluanan. Id Sandakan, asil pagantangan dit molohingon pulis watas ACP Muhammad Azhar Hamin miampai RTM, id wokon iso longkod tulun ginumuan om sanganu kadai pongindapuan, okito dot mimoyo SOP it pinatantu. 99 lah, 0.9% mereka akan menggunakan pelitup muka dan mereka akan mendaftar melalui MySejahtera dan juga mendaftar buku apabila nak memasuki setiap premis. Dan premis pun memang semua mematuhi dengan menyediakan buku untuk pendaftaran, QR code untuk MySejahtera dan juga alat untuk pencuci tangan. Montok dilo, moi atanud ot SOP Aidilfitri, pinoboros di Azhar, soginumu 15 tinimungan mogogontong pinapanau montok papanau pagantangan id koiyonon kawalayan om Kampung Posorili Sandakan. Papanahon nogi ot pagantangan id koiyonon kalabangan it nadadi ririkoton bagal kalabangan Ralan Aman, kalabangan Kampung Simsim, kalabangan Kampung Bokara, om kalabangan Watu 12 Sandakan. Pinotosol disio, au mogobi o tinimungan pulis om poontokon ot lang kumaa tulun it au mimoyo SOP. Pasagaon ot solat sunat Tadau Raya Aidilfitri id masjid om surau id Sabah, tumanud ginumu korumpos id masjid om surau suai ko pohompit piwolitan tinan 1 meter, om kotonudan kotoran karaja pointantu SOP pinatantu. Poingkuro po nga noboros dit potonud koupisan hal ngai ugama Islam pogun Sabah, JAINS, Datuk Saiful Zaman Sangul, au pasagaon ot kapamansayan kemah pinoruhang om kapamogunan penerangan korita id natadon masjid toi surau montok do dion-tionon solat. Minoboros kumaa RTM, noboros disio, au pasagaon ot korikatan tanganak kiumur id siriba 12 toun om tinimungan it osikap orolihan. Daa mot unsubon ot koonduan, moi au tumanud kaparagatan solat sunat Aidilfitri. Pinoniba nogi dot bobos alaid 15 minit ot kopolombusan boboroson daa mot takbir tadau raya, pasagaon papanahon it masjid om surau, soira opongos solat Isyak om Subuh. Pasagaon nogi mogiilang makan soira opongos solat sunat Aidilfitri miampai kooturan koposodiaan takanon linopot om potikidon kumaa dit suminambayang ngai montok oiton muli. Bila selesai solat Idul Fitri nanti, jangan lagi duduk di masjid bersembang-sembang. Jadi, mohon supaya lepas kita berdoa, kemudian ada ruang sedikit untuk kita bertanya kabar sedikit, kemudian kita bergeraklah meninggalkan masjid supaya tidak berlaku lagi terlalu lama di kawasan masjid itu sendiri. Dan akhirnya, tujuannya semua tidak lain dan tidak bukan ialah untuk menjadikan negeri kita ini sejahtera, aman, selamat, jauh daripada wabak dan wabak. Karait koubasan mompuyak kalabangan, noboros di Datuk Saiful Zaman, onom no tulun it pasagaon montok potitikid paganakan miampai timpu koumpuyaan solinaid 45 minit om mimoyo SOP pinatantu. Kapanahan garis kotonudan kaparagatan kopion do tadau raya Aidilfitri dilo, Maqasid al-Syariah om kowowoyo'o Sabah montok manalob om popotingkod kotongkopon COVID-19. Apatut ot pakakaraja perintah lolobi no id Sabah dot monongkiahau kosiwatan montok tumombului maya pakej konorangan pakakaraja perintah id patahakon dot Kementerian Kotombulian Seni om Koubasanan MOTAC. Noboros dit kumoduo Menteri Kotombulian Seni om Koubasanan Senator Datuk Guandee Kohoi, laang dilo okon nopo ko poposingkalab kotombulian suang pogun nga kopoguhup dogi mononduli kagu pomorunan kotombulian Malaysia id nadalan susaan waya toruol COVID-19. Tumanud disio, pinapanau ot pakej dilo tu pakakaraja perintah haro konunuan tikid tulan om kaanu di monguhup popoingkas konunuan dit mononorina kotombulian. Kita telah tawarkan 88 tempat dilawati, termasuklah pulau-pulau dan kawasan persekitaran macam Kundasang dan juga di kawasan-kawasan lain yang selama ini menjadi tarikan pelancong untuk warga asing. Rinuba isio kapahabaran dit kopongo pinopohimagon pitimburangakan tagayo intolu sontoun Parti Solidariti Tanah Airku Rakyat Sabah, STAR bahagian N42 DUN Melalap Tenom. Pakakaraja perintah milo mokianu kapatahakan pakej dilo miampai momoguno nopo pas pakakaraja diolo id agensi ngai kotombulian nopili. Kopoilaan sumusuhut milo intangan id laman dot Tourism Malaysia om nogi laman Facebook Tourism Malaysia Sabah. Soginumu 800 susumambayang masjid om surau id Papar nakaramit kouhupan bakul takanon mantad komponi Sedafiat Sendirian Berhad om nogi Koisaan Anak Jati Papar Baranti. Naramit nogi 200 tanganak aiso molohing id watas Papar od kouhupan tusin 100 ringgit songulun. Tolu od pinatahak dit molohingon Tupisor Eksekutif Sedafiat Sendirian Berhad, Dato' Awang Buthamam Mahmun id Masjid Jamik Assalam, Kampung Benoni. Dit ontok rinuba RTM noboros di Dato' Awang Buthamam, tolu od dilo nopo nga ababayan tanggungan sosial komponi kopihon dot ababayan Ihya Ramadan om Tadau Raya Aidilfitri. Surau Kampung Benuni ataupun Jami Assalam Kampung Benuni ini adalah merupakan masjid ataupun lokasi yang ke-12, di mana kita telah pun menziarahi sebanyak tujuh masjid dan lima buah surau. Montok dilo 1000 bubur lambuk pinotikid kumaa Puru Tinimungan Susumangod Malaysia, ATM, om mogigion id Pos Sorili Lok Kawi. Dit ontok rinuba RTM, tumanud dit Panglima Division Kelima Infantri, Major General Dato' Muhammad Halim Khalid, ababayan it kumoinsan nogi miampai kopiuhupan My Fund Action Sabah dilo montok popogirot pironitan id pialatan mogigion nokoiyonon. Saya sarankan supaya mematuhilah semua SOP COVID supaya kegembiraan kita ini akan berterusan, tidak hanya pada hari raya saja, tapi berterusan sehingga bila-bila masa. And other than that, kita juga memberikan bubur lambuk kepada beberapa pusat tahfiz di sekitar Lok Kawi sempena Ramadan. Unsubon ot kotinanan okon perintah NGO id pogun diti dot miuhup miampai koupisan om agensi perintah montok mogobi konosipan tulun ngai it momoguno popohompit mogisusuai bogian kaampai no ekonomi, kosusukupan om pelajaran. Noboros dit potunud koupisan kotorununan mogigion Sabah Dayang Rugaya Awang Besar, kiguno ot kopiuhupan dilo moi aiso tinimungan momoguno it otolikudan dot monorimo kouhupan. Negeri Sabah ni terlalu besar. So kita memang perlukan kerjasama daripada NGOs seluruh Sabah supaya dapat berkolaborasi dengan agensi-agensi kerajaan dalam menyantuni seluruh rakyat Sabah yang berkeperluan. Rinumai isio id ababayan kahamban infak Ramadan 1000 bakul takanon, nanjur dot kotinanan mogogobi mogigion Sabah Pembela Bangsa id Beaufort. Damot dilo noboros dit kumoduo Presiden Pembela Bangsa, Ismail Angkalun, pinggisaman perintah ontok diti popokito kopusahan it akaas tu kotorununan tulun ngai nadadi kopoguluanan. Id ababayan dilo lobi 1000 bakul takanon pinatahak kumaa tinimungan momoguno id posorili Beaufort. Pinotikid nogi o 300 kaping pizza kumaa pakakaraja nuludan kopogulu id walai pongubatan Kuala Penyu, panalaban talun-alun Bongawan om klinik kolidasan Membakut. Sempena norma baru dalam menyambut Hari Raya pada tahun ini, saya menasihatkan semua warga Sabah supaya dapat patuh kepada SOP yang sedang berkuat kuasa pada masa kini. Di samping itu juga, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua kaum keluarga saya. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua petugas hadapan, kaum keluarga, sanak saudara, sahabat andai yang berada di mana jua. Kekalkan SOP dan selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam, keluarga saya, sahabat andai dan juga semua warga kerja Jabatan Kesihatan Negeri Sabah. Kepada mereka yang bertugas pada musim perayaan ini, selamat bertugas diucapkan. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Ingkaa no kabar i Dusun mantad Kota Kinabalu do sodopon baino, kotoludan mantad doho i di kijari.